Kamp ve doğa keyfini bir üst seviyeye taşıyacak bir ürüne bakıyoruz. Karşımızda Nurgaz Şömine Mangal. İlk olarak oldukça kaliteli ve kullanışlı bir taşıma çantasıyla geliyor. Çantayı açtığımızda ise parçaları gayet düzenli şekilde yerleştirildiğini görüyoruz. İlk çıkan parçamız döküm ızgara, yan tarafları da ısıdan etkilenmemesi için özel tutma kolları bulunuyor. Ardından gövde kısmını çıkarıyoruz. Daha elinize aldığınız anda ürünün sağlam ve ağır yapısını hissedebiliyorsunuz. Şimdi mangalı ters çevirip ayaklarını takmaya başlıyoruz. Kurulumu da oldukça basit. Parçalar yerine oturduktan sonra sağlam bir şekilde sabitleniyor. Bu arada ayakların da ayrıca kendi taşıma çantası var. Böylelikle hem ürünün parçalarını daha düzenli taşıyabiliyorsunuz hem de kamp alanının toparlanması oldukça kolay oluyor. Gövde tamamen çelik ve oldukça sağlam bir yapıya sahip. Kurulum tamamlandığında ise ortaya hem mangal hem şömine olarak kullanabileceğiniz oldukça şık bir ürün çıkıyor. Öncelikle geniş ızgara alanı var. Izgara boyu 94 santim, en iyisi 55 santim. Yani aile ve arkadaş grubuyla mangal yapmak için oldukça geniş bir alan sunuyor. Aynı zamanda mangal değil, şömine olarak da kullanabiliyorsunuz. Özellikle serin havalarda ateşin başında keyif yapmak için güzel bir alternatif. Sağlam, çelik gövdesi, taşıma çantaları ve pratik kurulumu sayesinde kamp ve bahçe ve açık hava kullanımlarında oldukça uygun. Kısacası pişir, ısın, ateşin başında keyfini çıkar. Nurgaz Şömine Mangal.